Chị chụm này tại bộ dương thưa ca chạy chụm lê dòng bì lâm xa ní trong thà đâm bay trong tiêm chi to vá cứ lúc ra tại dương bàn school dương bàn chế đăng đăng dùl ông bì cách bồn riêng xăm tế phiếp tì grong Paris mà phải bay tờ la mà bọn bồn rôi cao sập mùi chị tu tơ nực nông cạp xa ní mình trâm tại bộ dương chạy chụm lê dòng bì cách bồn riêng tì nơi không nâng cứ nắp bị đẹp bóng bồn chuyên dù cứ bóng bồn nâng bàn dù chú trịp ông bì cắt tạp bởi cách dù bò bà chìa bồ rọt có miên sâu sẽ mà thị bà nhà cả mình bị chạy nơi không nâng đài đối chứ nế chùm lời thả ta chung krau dừng bà đăng bà đo tiêm tiê tò bà ông bì cách rôm tiên xanh tế phiếp tì krong bà ri dàng bạch nế bị đẹp bóng bồn chuyên dù đọc nạ cả nế tớ nâng miên chùm lời đời luôn ảnh ដូច្នេះប្រឹកនេះពួកយើងនឹងបន្តចែករំលែកនៅត្រង់កងសង្ស៊ីឬក៏នៅក្នុងអបៈសម្ព័ន្ធទី1នៅក្នុងចម្ពោះកនីតិក្រមរួមនៅក្នុងចំណុចទី2កពួកនៅក្នុងនីតិក្រមរួមនៅចម្ពោះកហ្នឹងគឺមានទាំងអស់3ចំណុចដែលចំណុចទី1បកស្រាយរួចហើយចំណុចទី2គឺកំពុងបកស្រាយដែលចំណុចទី2នេះគឺមាន5ចំណុចចំណុចករហូតដល់ចំណុចណូនៅក្នុងចំណុចគូជាការដែលបកស្រាយថ្ងៃនេះបន្តទៀតជាពិសេសត្រង់ថាតើហេតុអ្វីបានជាសម្តេចសីហនុប្រធាន SNC ផ្ទេរនៅការសម្រេចចិត្តចុងក្រោយព្រោះថាក្នុងចំណុចគូថាប្រសិនបើសម្តេចនរោត្តមសីហនុប្រធាន SNC មិនអាចសម្រេចបានទេអញ្ចឹងគឺផ្ទេរការសម្រេចចិត្តជាចុងក្រោយឲ្យទៅតំណាងពិសេសអង្គការសហប្រជាជាតិថាតើស្ថាប័នផ្សេងហេតុអីមិនព្រមឲ្យប្រធាន SNC ផ្ទេរទៅហេតុអីបានជាផ្ទេរការសម្រេចចិត្តនេះឲ្យទៅអង្គការសហប្រជាជាតិទៅវិញបងប្អូនដែលមានបំណងចង់បង្កើតជីវៈបណ្ដោះបណ្ដាលនៅតាមស្រុករបស់បងប្អូនជនរួមភាសាខេត្តដែលបងប្អូនជនរួមភាសានៅអាចផ្ញើសារទំនាក់ទំនងមកពួកយើងបាននៅក្នុង Facebook ក៏ដោយឬទំនាក់ទំនងមកផ្ទាល់ដែលមានលេខទូរស័ព្ទ4ប្រព័ន្ធដែលមានក្បាល0980860085097ហើយកន្ទុយលេខទូរស័ព្ទដូចគ្នាទាំងអស់គឺ231091លេខនេះបងប្អូនទំនាក់ទំនងមកទាំងរឿងវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលរឿងភូមិឃុំពាណិជ្ជកម្មឬក៏ចង់បានឯកសារសំភារៈនានាបងប្អូនជនរួមភាសាបងប្អូនមានតាមដានព័ត៌មានមួយអំពីអង្គការមួយឈ្មោះថា Voice of Democracy ដែលបងប្អូនភាគច្រើនឬសូដា VOD ដែរទេបន្ទាប់ពីមើលឃើញថាមានការបង្ហោះរបស់លោកហ៊ុនសែននៅក្នុង page Facebook ផ្ទាល់ខ្លួនរបស់លោកហ៊ុនសែនថានឹងបិទការផ្សាយឲ្យរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងព័ត៌មានបិទការផ្សាយរបស់ទូរទស្សន៍អនឡាញនិងអ្នកកសែត VOD បងប្អូនបើបងប្អូនដឹងល្អបើមិនដឹងរៀនដឹងថាតើប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរមានសិទ្ធិនិងអំណាចអ្វីខ្លះដើម្បីការពារអ្នកសារព័ត៌មានជាពិសេសព័ត៌មានដែលអ្នកយល់ថាមានប្រយោជន៍សម្រាប់ជាតិមានប្រយោជន៍សម្រាប់សង្គមមានប្រយោជន៍សម្រាប់សាធារណជន បងប្អូនបច្ចុប្បន្នអស់ហើយបងសុភីបងអូនពីជ័យ
Bong sara con cù. Ta. Sa ra por miên ai cà riêng. Sa ra por miên. Đại ai cho ca bật bản. Miên sa ra xong khăn à với xong rạp bà tê khám mại. Xong rạp bà chia chun khám mại. Khiêm xong chun sa ra xong khăn pram giáng. Thầy bọc ôn ai chui rô đọc nó sài bản tịch. Môn nâng sau khi nâng xôn chạy tùm lê. Ông pi khá buôn cá pia nạ sa ra bò ra biển. Nó khăn ông bà tê bà chia thập bà tay. Nạ sa ra bò ra biển biên sa ra xong khăn. Cái nạ. Cái nạ. Lượng lên tại dương dịch khám ái. Bên trong ban bà chia thập bà tay. Việc miên sa ra xong khăn ấy tiếng. Tiếng ọ. Tại bởi trong ban bà chia thập bà tay. អំណាចសារព័ត៌មានជាអំណាចមួយក្នុងចំណោមអំណាចទាំង5របស់ប្រជាពលរដ្ឋក្នុងដំណើរការប្រជាធិបតេយ្យសេរីឈលលើគោលការណ៍ពហុបកអត់សារព័ត៌មានឯករាជ្យខ្មែរនឹងត្រូវបានពង្រួតដោយពួកបិសាចកៅអីបិសាចបពពួកបិសាចនិន្នាការនយោបាយពង្រួតខ្មែរមួយក្រុមធំឲ្យខ្លាយទៅជាពលរដ្ឋបោះបង់ជាតិចោលរស់ជាមួយជំងឺបាក់ស្បាត រស់ ជាមួយនឹងជំងឺភ័យខ្លាចការគំរាមកំហែងហើយមន្ត្រីមេដឹកនាំដែលប្រជាភិថុតភូតភរក៏ហក់បោកប្រាស់ពួកគេនឹងផលិតព័ត៌មានបោកខ្មែរព័ត៌មានពិតកើតឡើងក្នុងសង្គមព័ត៌មានរបៀបនៃការចូលរួមជ្រោមជ្រែងគ្នារវាងពលរដ្ឋនិងមន្ត្រីរវាងពលរដ្ឋនិងពលរដ្ឋជួយជ្រោមជ្រែងគ្នារវាងពលរដ្ឋនិងមេដឹកនាំគឺអត់មានទេមានតែព័ត៌មានដែលកាត់សម្រាប់ព័ត៌មានដែលវារំខានដល់ប្រជាភ្នែករបស់យើង ទីបំផុតខ្មែរមួយនគរនឹងត្រូវបានគេបោកគេគឺពួកបិសាចកៅអីបិសាចបាក់ពួកបិសាចនៅក្នុងនយោបាយពួកប្រជាការកុម្មុយនីស្តនៃភូមិគឺពួកគេនឹងប្រើប្រាស់អំណាចសារព័ត៌មានដែលគេផលិតបំផ្លាញលលាកបាលខ្មែរបច្ចុប្បន្នអនាគតដូច្នេះបាត់បង់សារព័ត៌មានគឺបាត់បង់សារព័ត៌មានពិតគឺបាត់បង់អំណាចដ៏ធំមួយក្នុងចំណោមអំណាចទាំង5របស់ពលរដ្ឋអំណាចនីតិបញ្ញត្តិ អំណាចនីតិប្រតិបត្តិអំណាចតឡាការអំណាចសារព័ត៌មានអំណាចទី5របស់ពលរដ្ឋគឺអំណាចច្បាប់ការដែលពលរដ្ឋចេះច្បាប់កើតអំណាចពីរការដែលគ្មានព័ត៌មានឯករាជ្យការដែលមិនអាចឲ្យព័ត៌មានឯករាជ្យចុះអំពីការពិតគឺបាត់បង់នូវតុល្យភាពនៃអំណាចមិនដឹងអំណាចទាំង5អានឹងបាត់ពីពលរដ្ឋ ប៉ុន្តែបាត់បង់តុល្យភាពនៃអំណាចនីតិបញ្ញត្តិគឺសភាជាតិអំណាចនីតិប្រតិបត្តិគឺគណៈរដ្ឋមន្ត្រីអំណាចតុលាការគឺប្រព័ន្ធយុត្តិធម៌អំណាចសារព័ត៌មានគឺជាការសាព្រោះនៅចំណេះដឹងទូទៅបើបាត់អំណាចណាមួយគឺវាធ្វើឲ្យគ្មានតុល្យភាពនៃការដឹកនាំតាមបែបប្រជាធិបតេយ្យសេរីភូពៈប្រៀបថាអ្នកសារព័ត៌មានដែលអាចចុះការពុតគឺដើម្បីកុំឲ្យចៅក្រមក្បត់ជាតិពុករលួយបើអស់អ្នកចុះការពុតទៅហើយ កៅក្រមប្រព្រឹត្តអំពើពុករលួយតាមអំពើចិត្តសាក់5ផ្កាយ2ពុករលួយបាក់ពួកបិសាចធ្វើតាមអំពើចិត្តបើមានអ្នកសារព័ត៌មានចុះពួកគេនៅលាក់ពួកគេនៅយានប្រៀនពួកគេមិនហ៊ានធ្វើអីប្រែប្រាស់តែពេលដែលអត់មានអ្នកសារព័ត៌មានឯករាជ្យពួកគេនឹងប្រព្រឹត្តអំពើទុច្ចរិតក្បត់ជាតិក្បត់ទឹកដីក្បត់សាសនាក្បត់ព្រះមហាក្សត្រក្បត់ច្បាប់ក្បត់ប្រជាពលរដ្ឋតាមអំពើចិត្តរបស់គេហើយចឹងបាត់តុល្យភាពនៃអំណាច បងប្អូនយល់ពាក្យតុល្យភាពនៃអំណាចថ្លឹងឲ្យមានទម្ងន់ស្មើគ្នាព្រោះទីដល់ឥឡូវអំណាចដឹកនាំប្រទេសនីតិរដ្ឋអំណាចនីតិប្រញ្ញត្តិអំណាចនីតិប្រវត្តិអំណាចតុលាការមានសភាជាតិក្រមយុត្តិរ័យទៅអានឹងបាត់តុល្យភាពអំណាចហើយវាទៅជាប្រព័ន្ធបីនឹងវាមានទម្ងន់ប៉ុនគ្នាវាមានអំណាចប៉ុនគ្នាគ្រាន់តែវាធ្វើតាមអាជីពរបស់ខ្លួនតែប៉ុណ្្នឹងទេអ្នកសារព័ត៌មានគឺជាអាជីពមួយដែលធានា កុំឲ្យអាអំណាចកម្ពុជាទាំងបីធ្វើអីតាមអំពើចិត្តចាំបើយើងបាត់អ្នកសារព័ត៌មានឯករាជ្យបាត់តុល្យភាពអំណាចនៃការដឹកនាំតាមបែបប្រជាធិបតេយ្យសេរីភូពៈ3បាត់អំណាចសារព័ត៌មានគឺនឹងធ្វើឲ្យអ្នកសារព័ត៌មានដែលប្រជាប្រិយធិបតេយ្យពួកកុហកបោកប្រាស់ពួកអាទិកតុកបំផ្លាញរលាកបាលខ្មែរពួកអ្នកផលិតខ្សែភាពយន្តពួកអ្នកផលិត នៅវីដេអូខ្លី
đai rồng khan khu của bà mẹ cư phụ kê nâng đô đôi sật trua nơ phê đã bên đã xa là bộ miên cho cả vật bàn phụ kê cư tay anh tay phụ à bộ là miên đại có bọt chiên phụ là lùi phụ xa là bộ là miên đại cho tay rương bằng phụ sống cùng phụ kê không răng cho bằng play cả vật bàn ná có bộ là miên đại cho cả vật đi nơi tại bỏ ạc ra nơi cả vật cả tại phê đó ọt nẻ xa là bộ là miên cả vật hỏi thoa mà đá phí nâng đôi chìa cu và cuốn và chạy nè à bộ là miên đại cho bầm bầm play bầm bầm lay bầm khoan bầm lâm đám bay thua ấy lồ lia các ba côn không ai chẳng nói khỏi khỏi vũ vi nâng là bay pia lia ba phải nâng game nâng là ba phải vũ kê phá lật qua là miên bình chô bình chô tại phê đã bắt qua là miên cá vật cứ xong mai nâng lên miên đã phá lật qua là miên vật bong ổn chẳng đi hao cứ chia sau cả nhiệt cả nây vui xa mùi cứ một đô cung với chia bò đi hay dương nam pi quan hà sập dương bắt ai mừng quên cho ngon thằng hai đây bán chìa phùi khám ai tới chìa phạc si bình và tiền chân hai đã vay phùi khám ai chìa và cho các sản lạp khá bình và tiền chân hai đã vay phùi khám ai bán chạy bạc phụ hai đã vay miên rọt và ha hai đã vay miên bạc đồng bọn bán quên cho ngon thì cứ hai phó mùi trong trầm lạp hai phó thằng ngon cứ cả bắt bóng bó là miên bật bó là miên để ai cho cả bật bàn một lúc cứ ai chạy chưa tới rương của họ phụ phố cứ được bạc bạc này hả buồn cả bắt bóng nếu xa là phù hợp miền ai cả nhỉ bắt bóng xa là phù hợp miền lại hiên cho cả vật bóng ôn trên luôn người ta cứ chia ca vay bằng bạ xem mà đấy không ai đây chỉ nhẹ này hai chuyện hai nước bằng lanh và tê không ai ở tới chia và tê và đại cá đòi xoay và vật chia xoay và vật bị cho bẹp con thì muối bạn ra thì buôn đi không phải tìm muối thì muối bắt bóng ở lại của đoạn bắt bóng lại của đoạn mà đứng vừa ở tới chia và tiếp lại cả và tiếp cùng đi về đấy về ai còn này về ai mình ai đây ta nơi hai phần thì muốn đi cứ bảo cả na bắt bong ông nai qua đường biên đại hiệp qua đường biên để cho cả vượt bàn hỏi cứ rõ bỏ đại ca cùng đi sang để phun nâng cao màu vinh đòi xoay vào ngoặt luôn nơi rõ bỏ đại ca cùng đi sang để phun kêu mình đại ở biên qua biên phải tráng đi kêu mình đại ở biên qua biên phải tráng đi mình ai cho cả vượt nơi à vây để bán cả láng được nông sọc đi kể thở cũng tích cháu chẳng ạ và nó bóp đại ca cùng đi sạc này phun ban cả làng hải hay mà nó bóp đại ca cùng đi sạc này phun cả làng hải và chạy làng mình không ai đừng vơ trở lọc tờ rô nó bóp môn cao thật mùi mà nó bóp nó vô bài đại ca cùng đi sạc này phun cả thái nụ xong kriêm phun một sạc này vô bài không ai đừng ao chân bài dùn rư có ao dùn nằm đi căng bài chân không ai đại ca trở ao mùi mình ai áp chia cực thì và tế không ai tập đại ca cùng đi thái cứ không ai mình ai đã xa chia cực ban thì tì bro ca đại không ai phải chia tập tài cứ kêu thấu tinh chặt chặt bố loạn tại đó phê đại bà tiên tôi chia bà tiên đại ca cùng đi dạng này cứ bỏ cái thấu tinh khá ba mà xin không ai tại tinh khá ba mà xin càng tại vô thiê càng tại hệ anh mà thổ càng là xin cách cứ mê đồng lòng mai thấu chúi tám kì đôi chút này không ai nhẹ cầm bông tại miền đây trao nhẹ đại cầm bông miền tiền trao nhẹ cầm bông o nam miền đấy miền lan kì nhẹ sợ bài chưa con tay cùng lịch luôn công phơi chia cọc lịch chủng ai lớp phúc trong cầm bông sai ở chân luôn phải sát phơi chia chung ao bỏ ra tiền tiền ao mi đăng nam đại chia bảy sai ao một tay mi đăng nam đại chia bảy sai cả ấy bảy sai phạm phụ bảy sai công của xã phụ kê cứ chia cộng mà đòn cho vì đừng chạy đầm lên thật tao sai nhà mày chơi nhà mày chưa bằng cả ban xa là phải miền ảnh gì phụ rót ai chơi bằng lại tìm ram trong rồi nhà xa là phải miền ảnh gì bà ca na bắt từ chân đuôi phải giảm bắt nhà xa là phải miền ảnh gì vui xa không ai cứ đòi ngay đai vì đi hàng hai ai con đã bắt nẹ xa ra qua là biến phương ấy vui khám ai về điện khóc nâng tư bay chạy lên biến đã xa ra qua là biến ai về điện từ ai cho lộn bánh trăng chỉ môi nâng đã xa ra qua là biến phạm phụ biến đã xa ra qua là biến ai về điện từ cho lộn bánh trăng qua là biến vật nâng khái khái bàn cho bảo ác mến qua là biến ai về điện ác mến qua xa ra qua là biến cá vật nụ ca của họ kể dụng điệp thiệt nể do ai của họ thì muối thật rớ tầm mông lão dương ở đẳng đó là bên mưa ô à nâng qua là biến gọi đã mưa thì bị thì biết cho mà có họ thì con đai mưa bông được vật chẳng dù dù ô à nâng có họ thì ra thì bảy thì đạp thì sàm dập thì không phát cứ không ai đừng chạm ban đại xa ra vô miên của họ viên một câu ấy đôi chỉ dương bắt sao rồi cái nạp bạn vô bài để cái nạp bạn vô bài đang đa tam phèm đọc nam ngóp và bố anh làm đồng bạc không đang đa tam phèm thằng đọc nám mà phê nám sam thằng nám tì bầm phát kỳ rốt cho dương ai nhận được tên mà cắp sống lắp chạp dương đã cục đại cho bạn pinh vật đi
dương đa tam kê du du thua ở dương slot o rin anh đa tam bạn nào có đôi bạn nào với ta chuyện chẳng à tam put bị miên bạn là o vân tay dương ọt đang thằng bạn là o đòi được việc nào tam put với ọt miên bạn là o thì bị miên bạn à cọ chiên à cọ khăn chiên à cọ khăn bẩm phật sát ta cọ thằng o với ọt miên là o khoản là miên à cọ tịch à cọ chào chiên thằng bạn đôi kia cho nó tìm phạm đi bà ca na bắt bóng đã xa là qua miên cá vượt nam mùi hãy khăm ai đôi phụ dương mình châu luôn cá phía đi phụ dương ở cá cá phía chia thai ôn bị chảy khăm ai kia phun là co chậm nãy sọc nẹn được ở phụ là miên phun làm hai phụ nẹn đôi chân ai ở đôi bụng trong đơn sọc tụi bây chỉ kê cho phụ là miên của họ có phụ dương ai đau mưa sọc tì ban tại nẹn được ở hai khăm ai được trong sọc đại bẩn sứ đa ban chan à lại cả đồng vui với cá kia được ở phụ là miên cá phun làm hai nẹn nâng luôn đôi đôi chia còn cái không ở đầu hai nẹ mình đau ở chia nó bóp nẹ nẹ đau dạng nặng men thế mình đau cho còn tại phụ khiêm mình mà đau thì phụ dương thì gì ai à, lâu đi không răng cài bị chà chật vừa hai sở việt tam cũng được sở việt tạt tao phụ bài nào từ ai bằng cát nâng thai đã pha cà phê nẹ xa là qua miền ai cái địa bàn xong trường bằng ôn chân ruộng thì xa chấm phụ cũng được sở việt tha tao phụ bài nào từ ai thai đã pha cà phê nơi hôm nay xa là qua miền ở chia hôm nay ai cái địa bàn chia ông nay mui nó không chấm nào ông nay buôn sinh tiết để cô rót mai biến tại môn nâng chấm chay chấm lấy chấm xôm mình chia chấm nói mui ở hơi tại bóng tròn ai mình chia nó bị cào thêm tiết trong ta cũng nên để chấm chay chấm lấy nít bà bóng ôn bật chỉ chọn bàn pulse ai khăn ai cứ việc mình ai đi rồi đôi bóng ôn khác dù thà ta thua chẳng mấy ai cũng cứ vì ở đi ban ai chung cô xa là bỏ miền ban và trong bán phát phim phim bạn nó không ca bình chuyện nó cũng đất đi nè vì bữa hãy để việc bán cả làng đi hãy để việc bán cả làng viên mình nên sọc tóc về cả hạt năng tề đối chứ này cả đẹp nhóm chạy cùng lên cũng đất này cả sài đi có sài sài kiệt mùi tổng mù sài ở dương thì bố rốt chụp chanh bao kê hời chụp chanh bao kê đối chứ này à lâu thì mình chạy chung lấy tay mà đón thà thì mua đầm bầy ở dương ai cà phía bán nơ ông nay xa là bỏ miên chìa ông nay mua ai cà riết chìa ông nay mua được bỏ bố rốt nông chung nông ông nay buôn tiền chết thì mua cái dương chìa rồi chìa bố rốt thờ tài miên chung này đăng ông bí xa là bỏ miên chìa bí xét cư chung này đăng trong cọng xa là thóa nâng vì chìa chìa vẹ rồi bỏ xa là bỏ miên hô cọng sơn là thoa nâng vị trí chỉ vẹn như hơi chỉ cá vua về tháng xa là bỏ ra miền nâng cứ chỉ xa là bỏ ra miền đại ai kia rết chứ có ọt bởi ai kia rết cứ thua tám cầm sơn là thoa nâng vị trí chỉ vẹn đại bàn cầm nọt nực nông cho bạn tí bi cư dân chỉ bỏ ra thờ miền trong này đăng này xa là bỏ ra miền trong thá chú bạp đại bèo bỏ nâng ca bóng ca xa là bỏ ra miền bùi bùi chỉ riêng đó sầm khăn á, nó về để dân chấp đạo miền chấm này đang bị cấm sao thôi bị chia chia vẹt nâng chụp bắp để bóng cá sa đập bò miền nâng chụp bắp đặt tay tiền bẹ bò nâng sa đập bò miền mình men dân nhẹ phá ở nó không thể cả này mua để bán cả làng thì dân nâng thua cá sai hơi bóng cá bán sa đập bò miền chia sa đập bò miền để ai kia thấy bằng hai cùng rupee tiền đôi chứ nè cá để bóng ôn chân cá pia sa ra bỏ miến đại chỉ ông nay mua cái nông trong năm nay xin chỉ được bao nhiêu chỉ bớt cứ thời che bị cầm sa là thua nâng vị trí chỉ vậy nâng chụp bắp sa ra bỏ miến luôn tiền chụp bắp đòn tay tiết đại vẽ bọn tiếp đi đại chỉ trong nay a chui thưa ao sa ra bỏ miến chỉ sa ra bỏ miến ai cái gì nhé cứ trăng thai dương chia rồi chia bỏ rót từ bằng cá tụm nẹt tụm nôn mất tập hiệp chỉ mỗi sa ra bỏ miến chỉ thôi mà đá bao chi sự thả bắn để bao dương các đọc đáp chi sự thả bắn xa bỏ ra biến vì bạn là không cả thử bộ sự thả bắn vì miền mà nó trả lời bao dương chấp đam bằng cách mất chiều mùi nâng xa ra bỏ ra biến tay mà đón thôi mà đá nẹ xa ra bỏ ra biến tụ bây chỉ đô sự thả bắn xa ra bỏ ra biến có mình nghe nghĩa tranh vì chúng niên xa ra bỏ ra biến đài cứ bởi nay tháng phố kê nâu tại thuê chỉ xa ra bỏ ra biến còn tại cái đô sở thả bản chân cũng nâng tìm bi cư ca đại bộ dương bóng ca mất tập hiệp cho mỗi xa rồi bỏ ra miễn chết tùm nẹ tùm nô chết xua sọc tục đăng cách ca nghe rồi bỏ bộ kê này chia cả ta xong khăn á đại bộ dương ai cho ruộng chuối trông trên nẹ xa rồi bỏ ra miễn bản vì bộ nâng bê đại bộ dương
khẩn khom sai tam Facebook chỉ riêng rõ ngay nè xa rạp bò rồi miên khá mơ khơi thả bộ dương chỉ nè xa rạp bò rồi miên ai nè bình hay bộ dương có mơ khơi thả kê cứ chỉ nè xa rạp bò rồi miên còn kê chia xa rạp bò rồi miên à chip hay miên trùng điên nâng tè mặt đòn nhưng ở vây đây khi em xôn phơ ca bình chạy này chúng nói tìm pin cứ chỉ ca bóng ca nơ mật tập hiệp cho mỗi nâng xa rạp bò rồi miên chỉ chiên xa thả bán vì bùa nè xa rạp bò rồi miên ai lạp đồ sẽ thả bàn phần đáy bộ kê cư mình nghi nghĩa cho nhằm pi chùm niên xa rạp bò miên lại tì bây để chung kết thai vị trí chùm này hơi mình ai chui bàn phliêm tề phần đáy nó bê đẹp bóng ôn chè chô ruộng ca pi chết mùi tổng mô tam rồi dạ thua bộ rọt ai kê tạ niếm cư dương nâng cầm nót rớt mê đặc nôm nó dô bài để dân trở cả đôi chứ nè ca đặc nôm nó dô bài đọc bọc mai cư nâng mình đặc nôm tam bài cùng mình đi ca xạ cái đệ phùm vì bố ca đặc nôm tam bài cùng đi phải ca xạ cái đệ phùm cư mình chọn ở miền xa rồi bọn miền sai ca bật rư có miền mà tệ xên chế bất cứ miền xa rồi bọn miền ở bộ rốt miền trong này đăng tỉ chân cư dương thua chì bộ rốt ai cái tạ niếm để chui chui chiết môi tầng mũ tay mà đón trăng thái dương chỉ nè sầm rạch chưa có viết na anh na cốt này vô bài chiết khmải tỷ pi cư dân thôi chia bà chia bộ rốt ni tế rốt đã riêng thôi chia mà chắc này ẩm nai chẳng prám nâng cư ẩm nai ni tế bà nhạt cư dân thôi tế riêng pi krom sơ là thôi vì chi chì vẹn này tha ban ni tế bà nhạt này tha ban ni tế bà tế bắt này ẩm nai tà la cá ẩm nai xa rà bò rà biến nâng ẩm nai rô bà dân chì bộ rốt đẹp miên cầm nọt nấu khăn ông chụp bạp bộ kà nà tế dân chong pra pra ẩm nai chui tế lơ rương ấy môi khả đòi cư ẩm nai chẳng prám ní cư miên chia rộp bó bó chia bố rọt đầy miên chay nực nông chú bạp hời kron tại dương mình đại ban nâng skoal thang ní chia ổng nai cho bó dương mình đại ban pra nơ ổng nai chẳng ổng ní đôi chí nè chong pra nơ ổng nai chẳng pram ní cứ riêng kron sở thua vì chia chi vẹ tam đàn gọt tra gọt chùm nam nâng bó môl phó tang nê nê phó tang nâng chia xâm lên gọt đau chia video gọt đau chia cùng nú gọt đau sắp tệ ai bên chia phó tang bàn chương trái chung kết thái cư dương chia bố rốt thua chia bố rốt sạc cầm hay sạc cầm đi cứ sạc cầm tam đan xa rồi bỏ ra miên nhưng sạc cầm chạy chụm lên nơi chụm này đang bẻ con đang chụp bạp xa rồi bỏ ra miên vị trí chì vẻ nhưng sạc cầm nó không có ảnh vật xa là xa mà thì bà nhà cả mình bị đi cháy tôi thưa ở dương chia bà chia bộ rốt đi chụp chanh bọc nơi xa rồi bỏ ra miên đại bà chia bị thốt hay dương ai miên áo cá xin xong bê về lia chụm này chụm liên rồi bỏ bộ dương cả bia xa rồi bỏ ra miên đại chia xa rồi bỏ ra miên ai kể riêng chắc chúng ta thà chỉ ca chạy nhầm lấy cùng nó bay và bắn nâng đây cho mình chỉ hỏi thà cùng nó này cơ mình ai dương thôi hơi vì ai chân phò lại ca phim ở lâu bộ đội miền sông lúa bóng bốn khá tăng bí dụng anh xua thà ta thường mấy ai xung cổ ở vì ổ đi bản bóng bốn rương sang cổ rư có chùi vì ổ đi vật sự online tour tu online vì ổ đi bọn phu thì ngại cả cũng nứt sau khi nâng sơn có phu thì ngay ấy nâng mình bên sống cửa tại VOD thì mình bên chui tại VOD thì phu khmer kho chứng bố xa ai rồi phu khmer cứ trở ca phía nhạc xa hai chiếc không nông lúc nhạc xa rạ qua đầm biên có chỉ nhạc xa hai chiếc khiêm sống tay tôi nhạc lưu nhạc xa hai chiếc bà này thân nhạc xa rạ bò ra miên đại chó hồ nâu bò đò miên ca bật đại hiên chó ca bật ẩm bí phiếp mần bò rò khá rõ đây rồi bò nữ dụ rạn rây bật thi niên thập rây bà hà khá rõ rõ rây cả nạ rõ rây tổ la ca chào krom khá rõ la bà chi bà đề nhạc cả nạ ca mạc ca khân đây bà thiên tà la ca cầm phúl xa mạch chập rõ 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 nẹ sai hại tiệt cứ chỉ nẹ đại hiên cho cá vượt tai mình bén cá vượt đầm bấy thua ở cá chùm lùa công cho lắm luôn miên cá vượt chỉ tràn đại thua ở cá chùm lùa tai viên nơi tai là o quan bao tụ bây chỉ quan cho cá vượt hay với cá chùm lùa có phải là o chiên à cho của họ chừng ngày na à phút phô bao phạt chừng ngày na à cho bật cả sống cung đam bay bằng bằng ao thua ở khmai phá ao thua ở khmai chăn ra thua ở khmai bạc sa bạc to sau khi ai chui mình chạm còn nước pi bay đây sau khi này mà mình muốn đồng bằng thám
vì pro chọn lại bóng ôn ban chặt ở ban chẳng hạn nhé chặt còn lư thả tá dương chui dương cà phê đã xa đã qua đã biến để cho cả vẫn nâng đau được biết nè cho ban phải dạy hỏi xa đã sầm khăn đấy qua đã biến để cho cả vẫn chia ca bên chế bằng chia ca bên sân khai phong có chia ca bên chế cầm nật bằng thêm tiết phong trong thà đại dương trong cà phê ông này xa đã qua đã biến ở ai cái riết chỉ xa ra phần miền mũi độ bò chỉ ở nhà mũi độ bò dân chịu phù rót thì mũi cứ bụi dân thời châu ruộng chúng rồi nhà mình cả ăn vật cái prom riêng sẵn để tiếp thị trường Paris vì buộc cái prom riêng đấy chỉ cả bằng cả nơi ai cái riết xem ra phút sắc mai để áp thật này ai cái riết này mà sản mệnh buộc trong bàn thực ca mình chạy bàn bỏ bài cô xóm đấy à mà không biết ai cái riết thế dương mình ai được mê động non này vô bài đôi khuôn ai thì có chưa bỏ ra tí chỉ nè chặt chạy được chứ nè bỏ ra tí ai ná chẳng ở bộ rộng mai miên chùm này đang này này vô bài miên chùm này đang bị ca bật bị ca đặc non này vô bài như thế nào tí bi cứ dương chìa bộ rộng trở cho ruộm riêng ở cọm sân là thoa nâng vị chìa chì vẹ nâng chụp bạp đại bẹp bọn nâng xa rộng bộ rộng miên rồi dương chẳng thôi chìa mà chắc này ông này xa rộng bộ rộng miên cứ dương riêng bị cọm sân là thoa nâng vị chìa chì vẹ chụp bạp xa ra bỏ ra miền nâng cho bạp đọt tay tiết đáy bẹ bọn. Hãy chịp xe nó cứ bạp rọt thòm nốn bí bố chế cho bạp mê này cả bóng cán bán cho bạp tôi nia nia. Bà cà nà tè rọt thòm nốn cơ bán cái bài khóc bà chả bì rụp bộ môn đám hơi chân cho bạp tôi đại cán cơ ní cứ nâng ai rô lia rô lốt đôi tạc nia. Chân tì bì cứ cà bì rọt thòm nốn đại chế cho bạp công bún. Tì bây cứ riêng bì cọm sân thôi chế chế vẹn năng cho bắp để bẹp bọn năng xa rồi miên tị buôn cứ cạp bóng cao tùm nẹ tùm nông bất tập hiệp chứ môi nẹ xa rồi bỏ miên nâng sẽ thả bàn có bàn bàn đáy nẹ xa rồi bỏ miên trâu bóng cao chiếng bộ nẹ xa rồi bỏ miên ách lạc đô sẽ thả bàn tay kê màn bàn lạc đô vì chìa rưu có chùm liên nhộp bộ kì hay nâng tị buôn trong cao cứ cả tị bàm cứ cả đại dân chìa bộ rốt thôi chìa bộ chìa bộ rốt ai kìa tả niêm thôi chìa bộ chìa bộ rốt ni tế rốt nâng thua chia bà chia bà rốt xa cạn. Bông ổn. Trong chui vật sự tù rực tù hợp VOD nâng nhạc xa rạ bò ra miên ai kể rết đỏ tay tiết đảm bây ở cho ca vật tục ở không ai bàn xóa ca vật khân ông ca chô ruộm ca phía triệt miệt tập húm hai bê đã bông ổn chui ca phía xong mà nâng ca phía ẩm nạch khôn ai mở đoàn thiệt môn nâng trái bong ổn bong thà vi u ổn xây hà sa văn đà phùm trong đăng thà chui nẹ xa bỏ ra miên nâng chui sẽ tham ban xa ra bỏ ra miên ai kể đời biếp ná xong sẽ đập quân lưu sân khẳng đá màu màu bẩm phân còn lá khuyên ban chạy ở rùm lê chun chun nôn bà xa pram quân lưu thá bắt xa ra bỏ ra miên ai kể thua ở bắt ấy cứ khát chiết mùi tầng mùn nó sạp làng bánh trong bán chun pram còn lửa ai lớn sổ phiên thì dây trút trong tạp tới cứ khinh buồn còn lửa thả hỏi một vị thi xa chui ca pia nhạc xa rạp bò ra miên đứng xa bàn xa rạp bò ra miên ai kể tại đám bây ở bóng ôn ai vừa chạp đàm vì thuần anh tới bán trong sông chai tập bây còn lửa tỉ hay vừa chạp đàm vì ấy lâu thần vì thuần anh vì vị nề tì nịch và nhạc chui vô đi, vì bố vô đi, còn bông đã trở bán kế bật nó. Vẫn tại tao nhạc còn bông cà phía xa là bỏ ra miền ảnh ở đây, chứ còn nhạc có đoàn đã chọn bán cà phía tại vô đi thì. Cứt ở về, bong trường kìm. Chấm lao tìm mùi bảo bong ôn bật chỉ chọn cà phía nhạc xa là bỏ ra miền ảnh ở đây. Nhưng trời tại cà phía đi tế đoạn. Bỏ chia thập ở tay xe rây phù hụt bạc. Bà dương ca phía ni để rốt và chia tập đại thầy phụ bạc bàn thì tu bây chỉ chui VOD bàn hai ni ai kia bật tiền này chui VOD bàn hai ni nam khói công tập bật tiền này chui VOD mùi ọt khả mô đi đơn li ọt khả mai thai ọt phnom pinh post ọt khả fresh new ọt BTV ọt tô tô co là nâng bàn này thả dương chui bàn tầm mùi tại dương còn phung này dây ní cư này dây không lẽ khả nạp xìa khất mình mến chui tại mũi cứ chui nè xa rạp bò ra miền na để cho cá bớt
dương ăn ta VOD ca bật phần đây kỳ tha VOD bật bật đối chứ này dương ở trời ca chẳng thi nhưng trời ca ca bật cứ ca bật ni tế loạn bong sở phi rọt tạ nạc đi thua chìa bộ rọt ai cái tạ niêm thua chìa bộ rọt xạ cam thua chìa bộ rọt ni tế loạn bà mân chẳng thi bôn hồ dền bà ca này dương nơi ta chẳng ban à vây phliêm phliêm thua đôi con khamê miêm đầy chẳng ban score quát dùm ta thẹn đầy hơi đầy phạm dùm hồ sập vào chuột cả bè cún không mà con không mấy nữa sao anh chia công chơi sao sao anh mặc cho mà công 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 thưa ấy tam tao đang hâm đọ trên châu là vẫn đang mà thưa ấy tam tập đây tới chia mà bỏ mua cái nia prà và nhà mà bụi dương trong cà phê bò đỏ miên ai cái riết nâng đẹp xa rạp bò đỏ miên ai cái riết nhạc cả xe ai cái riết mân mến cà phê tầm nhạc thế cà phê tầm ó cà phê của sạp ăn chân bởi dương không biết đi tiểu đoạn và chia tập tài phong tô la ca không ai ọt chia tô la ca ai cái gì phong sa phi chia bên chia sa phi sa thiền nạ phong cái nạ ron trai bên chia cái nạ ron trai sa thiền nạ phong đối chứ này dương ta ca phi sai cáp kẻ ta chăng thư ấy nóng tam tế tùm nương chắn bịa nóng nát thư ấy tam là tùm nương chắn đôi côn khám ai dụ khôn phải em chân em chắn chăng bàn lo bỏ lý dùng tật thẹt tật thẹt ao chẳng mẹ ở nóng chư qua chăng tật ngọp lo môm bán ấy riêng cục cung của anh ta phong ai lâu ni cung bio đi cầm phong tay nâng ông ca sống cung dì vơ mùi chung sạc sạc ca mùi chung sạc thịp mùi chung cầm phong tay tới tì liên và chia tập tay hai bom ông đã châu ruộng cho bù rương này cứ chiều rương đại dương thở châu ruộng chui ca bia này xa rạp bò miền ảnh định bọn đây sạc cam phiếp này cứ chia sạc cam phiếp tốt bầm phát phiếp thiệt mùi đằng ca bia này tiểu rõt và chia tập tay sợi phụ bạ bì bùa dương thơ ca bia này xa rạp bò miền ảnh định chẳng ơ dương tới thay là ta cà phê sạp văn xa là bò miên ai kia chẳng ơ bùi khám ai ơi bùi khám ai dương chỉ bùi khám ai dương cà phê khám ai mến cà phê bà cô tê mến cà phê sạp văn mùi tê cả đại dương bằng hai tất cả là bao dương chui vi ổ đi cứ chia rương thải thả nà kiểu rương lõ là anh nhẹ bằng hai thả nhẹ chẳng bán xa là bò miên ai kia nhẹ chẳng bán xa là bò miên ai hiên cho ẩm phi thiệp mình bò ở đây ai ca để cho nó đặt cái đó chưa bật đèn chưa bịa bật đèn pra e nhà bật không bật đèn vân tay mình mến con là không e nhà bật thử bật đi thử làm tala ca thử ắt có đăng cho tala ca cứ tự vì chập vào đầu liếm nó bật kia chảo vậy này chân dương thử ca bằng hai chân chặt thái dương thong ban xa là qua là biên chân sạp tiếp chân bong ổn kia chập vào đầu từ tiền kia tập tay nơi spin nơi cool spin bà lê trên bị spin chui cho ba tới phương diện lại phép bóng bóng ăn cho châu luôn ban cái ăn nhát ở châu bằng hai nơi ả rõm cái ở châu ban trầm tại mong đọc đi bìa lấy được hồ đọc mong đọc chẳng tầm bông kế bóng bồn bà bất chỉ trong cà phê nạ xa rạ khoan miên mến cà phê tầm mùi nà bóng xa rệt bóng xa xa âm cà phê công tọa cà hò lắm ơ bóng xa phê rõ tầm nạ cái đi thư ấy có công tọa cà hò dương chá hơi qua nó chá à dụ đọc bay sang băng tư qua đây về qua trường sẽ đám dương trả hơi cũng thưa vừa được cổ mình ca pia video đi cứ chỉ ca đại dương tới chỗ luôn có bàn tay ca pia đi đoạn từ ai ca pia đã xa ra qua đời miên chẳng à nâng ông ca xa ra qua đời miên đại ai cái đi đợt tây tiết phải cho bàn ná khuất bỏ bua cái này ca pia chết miên tập phun mình mến ca pia bỏ cô mến ca pia bạ mến ca pia xa bàn ná mối tì mình đi lúc buồn vào tổ đối dương ta cà phê mà đai ở phục dương chẳng dương cà phê cua sa dương chẳng dương cà phê chiết cứ ban tầng cua sa dương ban tầng dương tại bởi dương cà phê tại cua sa dương chiết ở bán ai chiết rồi liệt bạt thôi bên chân thế dương cầm bung bằng đốt kia từ bên từ một ở khai đây kia một lúc đại biên chất và phân và tì khmai biên chất và phân bị phục lốt mình bên thua chưa một lúc đại biên chất và phân khu này bằng ngay rô xin chăm đại chỉ vật khu này à na quạp quạp đó anh bằng phai nhà na đuôi chọt lắm kia cắt tấm lắp kia đâu ô đây sai làm cá kia cỏ đại ao tập ban anh à nâng cứ luôn đấy chất và phân khu này chất và phân khu xa na quạp quạp từ lắm kia tấm lắp kia đâu ô đây đây sai làm cá khu xa kia hao vô mà ao khu xa khu này tạ phụ khu này tập chất và phân tảng tập chất và phân khu xa bong ôn chân nụm giả chân tì bì nàng bay ca phía nhạc xa là phòa miên hỏi thì nia bằng ca ba nhạc xa là phòa miên bay tiệt bà tu bay chơi kê rồng liên mùi còn nơi nhạc xa là phòa miên ai kinh mà rồi tiệt nàng cạt làng bong bong ôn thư là lời bán
thưa lời bạn cứ bong rẽ xa cả bông sang bong xả vịt cứ bong thôi chỉ nhà xa là qua miền mà đó dương mà ai không chăm đồ nát thôi chỉ nhà xa là qua miền tiền à vậy tới hai ta nhà xa là qua miền nhà xa là qua miền lúc một tháng nhà xa là qua đường biên pro chia pol hoạt ông lý cái prapia tha citizen journalist nhà xa là qua đường biên pol hoạt riêng tay cầu sản phẩm bất tích cát lao nhàng bệnh trong rong phum dương dương chạp đào che sơ bỏng kẹt che xua sộ che bộ lị mê phum đào xua mê phum dương chỉ bộ loạt đào xua mê phum bán á đào xua cầm độc giả khôm bán á đào xua mê bỏ bán á dương bộ loạt đào xua xua ban qua miên sở sể ban qua là miên sở sể rồi có thơ video bằng họ thả lời phum nhom là lời mê phum cho miên phèn ca hoạt phum ផ្លូវនេះប្រហែលខ្សែអភិវឌ្ឍសាលារៀននេះឃុំរបស់ខ្ញុំអភិវឌ្ឍវត្តនេះអញ្ចឹងយើងធ្វើរឿងហ្នឹងអារឿងដែលគេសន្យាយកមកផ្សាយទាំងអស់មួយអាណត្តិយើងផ្សាយរៀងរាល់ថ្ងៃរៀងរាល់សប្តាហ៍រៀងរាល់ខែរៀងរាល់ត្រីមាសបីខែម្ដងរៀងរាល់ឆ្នាំរៀងរាល់អាណត្តិពេលដែលបងប្អូនចាប់ដើមធ្វើជាអ្នកសារព័ត៌មាននេះហើយគឺជួយអ្នកសារព័ត៌មានយើងមិនចាំបាច់នៅ រងចាំអ្នកសារព័ត៌មានហើយពេលដែលយើងមាន Facebook មាន TikTok មាន YouTube មាន Instagram មាន WeChat មាន WhatsApp មាន Viber Line មាន Signal ពួកយើងแชร์ព័ត៌មានគ្នាទៅវិញទៅមកចែករំលែកនេះហើយជាការជួយសង្គ្រោះអ្នកសារព័ត៌មានឯករាជ្យមិនមែនយើងដណ្ដើមអាជីពអ្នកសារព័ត៌មាននេះកុំច្រឡំកុំច្រឡំ ពេលដែលយើងកាន់តែបង្ខំអ្នកសារព័ត៌មានប្រមូលព័ត៌មានពីយើងយកទៅបង្ខំបន្តគេនឹងមានអំណាចកាន់តែខ្លាំងអ្នកសារព័ត៌មានឯករាជ្យរដ្ឋាភិបាលព័ត៌មានចាប់ដើមពីខ្លួនឯងទៅបងប្អូនជាកម្ពុជាក្រោមជាខ្មែរក្រោមជាខ្មែរលើបងប្អូនជាពលករចំណាក់ស្រុកបងប្អូនជាជនភៀសខ្លួនក៏ធ្វើបានដែរគ្រាន់តែបងប្អូនដេកធ្វើក៏កើតឯងរឿងនេះអង្គុយធ្វើបងប្អូនជាអតីតជនភៀសខ្លួនក៏ធ្វើបានដែររឿងនេះគឺធ្វើបានគឺបងប្អូនធ
đặt một tục kia từ bên nhà chê cái nạ bạn nhiều bài ao miên chụp luôn rồi biết cái nạ bạn nhiều bài ao miên cả bài chạy bạn bộ nó không một tí complex bộ kê đẹp trong xe na vô thưa ao trời chị là bác mai bạc mập sắp tua tua rồi có vật trụ năng phim cứ dơ miên cẩm hằng cứ ăn miên sờ phèm ăn miên sa mát thì ăn miên phải nhà hay ao bộ dương ăn sắp vô chụp chị cô đi ao dương sắp ao kê này dây đường ấy kê tổ la ca ả giòn tổ la ca tê lê cứ cái phôi chẳng mấy ai phụ dương tổ lập tổ lần mai bần từ chỉ bài bát ai bài bát khai thì chỉ bài bần tổ la ca chỉ ẩm nát của đoạn tay mau phổ yên phụ dương cũng ai chưa ẩm nát của đoạn bắt ai dương chưa ẩm nát của này chứ bạn cứ chỉ ẩm nát của đoạn pháp dương thay bạn mừng cả đá thì hãy thưa em cả thì thế này sắp hi chiết cứ chưa sắp hi làm năng gì dương cua tài riêng đọc bay thúc ra ẩm nát rồi bạc luôn ẩm nát sắp hi chiết bay đây kia như vậy thang anh đang sập ai các bạn thì anh bắt được khoa thì một trai sát thì nãy chưa một trai không ai còn đại bài chỉ phá phụ dương thai cũng phá một trai cứ thua ở dương thua phá một trai còn ai mùa hạ sai thao kiếp chồng phá chun bong ôn không niêm chỉ phụ loạn mà nẹt chồng bất chỉ sau cái này thua đo một lúc chạy đăng thua đo cả nãy cam cả đặc nam bạn đã hơi đặc nam và tên thực tiện mai để chia phá phía xa đại thua ở không ai bài bạn hơi u thằng còn ai chỉ một lúc ở trả sát đau thì bây giờ dương chun tha nè anh ở trong sọ mà đại thua này vì muốn cho bạn đăng tham đăng chiêm mà đai không thể sợ tan này anh nói dừng qua thôi ẩm nát để chạy nhặt ẩm nát để chạy vào bạn ẩm nát là ca ẩm nát xa là qua miến hay đừng cho bạn cứ chỉ ẩm nát vô loạn nên anh ở trong sợ ẩm nát luôn anh nên anh cứ chỉ chôn thao kia bằng phốt bằng lắm phụ dương vì muốn ai phụ dương sợ ẩm nơi ẩm nát luôn anh vô loạn anh cái đại điểm bao bổn dương mình tao sợ cô chỗ bỏ thì dương tao tam đan cô chỗ bỏ còn ai rồi chào dương còn ai tới chị à do còn ai tới chị kê bằng ra còn ai tới chị bị sai anh đang bàn ban tại bởi kê tục ở dương rất cao cô chùa bỏ cô chùa bỏ thưa anh chàng vừa chặt năng hai chiếc bộ này bộ kê thưa anh chàng vừa chặt cô chùa bỏ trong lên khắc mai trong bóng cắt ở miền cạc bỏ trao tiêu một con bỏ đây thật khắc mai miền cạc bỏ trao ra đây đâm ra kê áo dương khắc bắt cô chùa bỏ cứ dương luôn anh bỏ bóng cô chùa bỏ trao thế đấy cùng lên nha tỏ sở phía chẳng sở phía miền buôn cả lực trong thêm bây cả lực thật ăn vọt vì luôn anh tớ đòi được biệt nào sau khi ở lâu dương châu đó đi chạy cầm rùm tay mà đòn muốn đồng nghĩ chạy cầm rùm sau khi mình ấy chui chạy làm lên đó là bằng ôn đại trong tờ vi đi và sân bực phụ quạt trong chui ca nghe không ca thay đã xa ca phía mình tờ vi đi đấy bằng này ta mình ở bên cạnh bằng ôn nơi không về bực ní mong bầm bầy rồi đó mong đáp bằng ôn đại trong châu rùm thôi chỉ nè sân kết ca nơi không ca chỉ chơi nơi ti liên bực chia tập tài bằng ôn anh chơi tờ châu rùm bán để chấp đam bị mong bầm bay cần lá rồi hốt đam mong đập bực cứ kiểu ai bực xâm nhập ở purot từ thứ cả ông kê cả nơi tin đường bản chứng bom ôn là để ai liệt từ chùa ruộng bán có pro có vị chiều cả để bụi những ai viên ông bị tầm na môi như thế chứng số mình chết tha về với đấy cứ bị mong bầm bay cần lá rồi hốt đam mong đập nơi tin tăng tin liên bực chia thập tài nè nơi tìm liên chỉ tập tài nâng cư bọn bọn ai cho ruộng cho mỗi nâng bố kê bố bố miên sạc cam ở chôn miên ông ca xung cung dì vấn từ cho ruộng nâng tì nụ bố nhóm cư thằng anh ấy tiếp trong bẹo bản đỏ bản đá nâng kháng bày về trong bố nhóm bản bản tờ tế nì chỉ bỏ đỡ miên hay bọn bọn ai để rụt mình khơi tì tăng ấy nâng cư nghe tế bọn bọn xua mà tổ đục vì bùa mọt chế phá tế chân bọc ôn xu mà tổ đốm tớ chân kê nâng bạp tí liên bạch chế thập tài hời nâu thang ngày nà đài cư tí liên bạch ca xung kê đẩm bì bò miên bì ở đi nâng cư nâu tí liên bạch chế thập tài cư thang ngày nỉ cư thang ngày đọc bầy cùng phía chân nằm bì bòn mà phầy bầy nỉ bì mong bầm bầy kê lá rốt đọc mong đọc cư bọc ôn nâng ách khơi nhọng ca xung cung xì vơ xa ca mạch chôn xinh xinh tiết nâu tí nâng ở vậy thì khi mình chơi cho bộ miền mùi tiết cứ phụ dương nơi tại bản to đầm ná cứ cả riệp trăm về bản đồ bản đa cái trồng riêng sang tiếp tiếp cuộc trồng Paris mà phải bay từ làm một con rồng bồn rồi cao sập muối group khai trống nâng chồi từ đó sọc phun được bao bóng ôn chân luôn phía xa về bản đồ bản đa cái trồng riêng sang tiếp tiếp cuộc trồng Paris tìm tia ở miền giang hải nam pi tháng ngày pi tháng ngày đấy cứ đời xa tại phụ dương trong thời cả chọp vì pro riêng cái trồng riêng bây giờ châu cái trồng riêng sang tiếp tiếp cuộc trồng Paris sọt tại mặt đón đòi ắt chế pháp vật sát ắt vô lâm phi thượng nào pháp vật sát cứ riêng ắt vô tế chứng chỉ tu tới ngày thứ một cứ riêng pi pháp vật sát ngày thứ hai cứ riêng âm pi cái trồng riêng sanh tế phiệp tì trong Paris hơi yu yu bộ dương ban việt trăm chuộc nghiệp toàn mà đong chứng pi thứ hai này cứ chỉ pi thứ hai
đại riêng pi krong chân đại bóng ôn ai dục tờ hai dục tờ bóng bay dục tờ bóng tỏ sao chiều đại luôn anh chia ca đẹp chom nít cứ bôi dưỡng thua không niêm chụp bồ rót hơi nâng à hộp chọc ấy xinh xinh nâng cứ bôi dưỡng chạy trong đây nè hai mối tiết cứ ở để bóng ôn chẳng riêng cho bạp tụ bây giờ bóng ôn miên phê chim cho bò sầm bò miên nâng nè ca này nhiều bài chia cân nạp bạn nhiều bài bài nào có đó bôi dưỡng tờ rốt bì bùa ao té riêng cho bạp hay bôi dưỡng bà căn dục sân sầm thị bà nhà ca mân bị chạy chẳng bôi dưỡng ai chụp nghiệp bàn bôi dưỡng bán vừa mà mùi xa hơi tăng tì kháng sọc xiêm tăng tì kháng bạch đồng bong xiêm riệp còn bông sau chân đồng nào nó không khai phí ní bởi dân thuê chọc nó kháng bông khốn hơi bạch bọn ní ở lâu ní bực ní ngay ní nâng phải thuê nó kháng bởi vến hơi nâng khai bấy thuê nó ngay tì bấy ngay tì buôn khai bấy nâng kháng bọn tì sầy hơi nâng nẹ rót nạc kỳ rí a dịp chọn bằng đá bàn nó không khai bầy nặng tùm nè tùm nông lấy chú sạp đẹp bụi dương hai không khai bầy nâng cứ bà nẹ bạc đồng bòn trong điệp chấm cứ a dịp chọn bán phục về đẹp bụi dương tờ xìm riệp hơi bà nè krau xìm riệp chân bụi dương chỉ cắt nâng chân phùm bầy mình đi bọc ổn a dịp chọn nâng khăn bạc đồng bòn bán phục về nhóm bụi dương chanh phì xìm riệp bụi dương cắt bằng tìm mình sẽ chụp bạc đồng bòn lấy tu sắp để bong bố này chúng nè tùm nông mà bố nhóm bàn không cả đời này bong bố mình miền Facebook mà bố nhóm chân lệch đem miền cả ba xôn bạch trăm xôn bạch bạch môi xôn cao sắp bạm pi lệch bạm bay xôn cao sắp bạm bay cần tôi đôi khi tăng ọc mà phải bay đọc cao sắp mùi nó bong bóng ở lâu cho đoàn ni tiệm krom ruộm và tụi bây sao về đọc pi này tí phần này đọc pi này tí để thay thả lá đào mau ở sai sắp này thì nút pro trong chuôi cà pê nâu bỏ đỏ miền ai kia nhá bong xa ra con cú bong ôn chặt vô còn lúc nào mua vô tới rứ có bong ôn về đặt ra bộ dương tới bay nơi cũng đất mua chúng luôn nào tỷ không thu bài đi có bàn đấy phần này sông thom chất na sơ sa ma thị và nhà ca mình bị trái nó sông khăn na bong ôn dương thông hơi dương squat không trâu hơi công thưa à vây tam tay ông bự chặt tọt của nó hò phụ áo vay tạm thời chất dương tôi chui chiếc tầng mùl hai dương khâm trăng sàn trâu hai dương tôi chui chồng này đã bắt chiếc mùi mùi đài phần đại ca đại phụ dương của phong phư cách phong viên và ri rọt hạ thông nơi này nì tẻ rọt và chiếc ra vay ra đi phụ bạ này cứ chia ca ông luôn áo cục chồng này tầng ơ hồng cử nó phụ dương khâm trăng tôi sẽ nạ ra vào phụi khám ái ná chọn che ao sắm lạp ai cha chọn bàn phải cả ao yộc lương đột cồn ai lấy bộ dương cầm phong tài riêng riêng ông pi cứ buồn rồi bỏ ai cha rạ cứ kru bà cha bà bây yộc cùng pi cứ buồn khnạt này yộc được suy cha ai cha bà chơi mà đòn mình tập tranh nhà cha tê mình tập tranh kru bà chia được bao hôn anh tê vấn đề ở nhà cha bàn đằng thang bộ dương thông hai bộ dương che đằng hai bộ dương vô là chẳng lộ ai cha và bàn đằng cho và lên mau ở bộ nhôm bọn to vừa cha tụi ở mai chúng non khôi mà đó trong ban phái ca vô phương đột cô cứ từ chui đây từ đã chi từ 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 bình châu tức từ ban tức sao tức mình miền từ cắt cô chạy đi nè thôi bây ai lâu đi từ cầm ruộm nè con nông chấm nách cô bọn to còn lư chấm nách cô bọn to tiệt sầm chơi xem xem an nè con nông chấm nách cô này ở bạc xung quanh tì mùi chung bù co ni tì krom ruộng nơ khlong công po mùi rồi cao sập bong bồn chân ruộng phía xá mà chong bàn ai kì xa kịch bồn riêng xăm tì phiếp tì krom bà rù ní nha xa tùm lệ tùm nông mọc phục nhóm bàn đi chì ai kì xa kịch bồn riêng xăm tì phiếp tì krom bà rù đẹp bụi dương bàn thuốc cả bọc phùm chà ai lớ khiêm xôm an nơ trăng ở bạc xung quanh tì mùi เพียรกิจរបស់អាញាធិបតេយ្យអសន្នអង្គការសហប្រជាជាតិនៅកម្ពុជាអន្តជំពូកនីតិក្រមរួមចំណុចទី2គោ2យន្តការខាងក្រោមនេះនឹងត្រូវប្រើប្រាស់ដើម្បីដោះស្រាយបញ្ហាទាំងអស់ទាក់ទងទៅនឹងការអនុវត្តកិច្ចព្រមព្រៀងនេះ để ai cao miền lao ngô viên đồng nàng phí xe rồi bỏ lô cả kệ lê khá thị ca nâng krom rực xa chiệt chọn khu SNC cố
bảo sân chia sầm đạch nổ rô đâm xây hà nụ bỏ thiên ai sân tí đồng nàng sọp chú bạp này thập tay dịp hiệp Campuchia mình ai sầm rạch bàn nổ tế xâm tục mình ai sầm rạch bàn không cả này nà mùi nụ sân này dịch đây sầm rạch rô bò sầm đạch nâng tê ỏi đồng nàng chú xế robot lục ác kệ lê khá thị cá ông ca xã hạng pro chí chiệt đồng nàng chú xế nâng thư thị kê đây xâm ra chông kraoi đòi dốt chất tục đã cân cư tiền sông từ đó chút xa nạ tiền lai để bàn xâm đánh lãng nơ nông SN tỷ chúng nói chị bây ní bờ nì dìm phi ca đại bộ dương bàn bọ sài bộ dương bàn bọ sài cầm được phi thông ruột hời nay trong nội cô ní tròn thá thì muối xong đại xây hà nụ nâng protein SNC ta khó khăn bài bản nạc lá mùi tiệt cứ cả này nụ cả này nà cô nó không trong nội cô cứ bị chương bàn bỏ sai hỡi cả này nụ chương chung cơ thật ngay ní đời xa phụ dương tòa phê dịch đáy và phụ dương ai bình chế đại tròn thá hết với ban chia phần sân bảo vật thiên SNC mình ai xâm lạch bán tư thập tê ca xâm lạch ở từ ông ca xã bởi chi chiến nè bọn khâm xa thập vật vì chia phần sân à bọn chọn kè phần sân à nâng từ trạp tam bà cha có trạp tam từ ná thì chọn ban phái phái dự tập xoay cố có vui chân từ bọn ai khóm thông ra phần sân à bảo ọt bà bà nhà tí ọt bà kà trê vi vì chà nà tí xa anh chanh nè bà thà phật na chẳng và dù thà việt sư luôn an hỏi dù khi ở thao đập phật na thì ở cướp bản dù nhá sầm lấp a cha không bên sầm lấp a cha thì ở dù bị sầm lấp ở dù bị a cha rạ tỏ bong ổn nếu không nông ni tệ cầm ruộm đi chậm lại tỷ pì thông hai miền cỏ khó cô khô ngô à lâu phụ dương sài đò cổ hai chúng xông bằng chạy của vật ra đọc này tìm ra mà tìm còn đâu đặt lại đây rồi phía nó không đây nè phụ dương bàn sài em bị cả là này nè bọn ôn dù hai cả này nè hay phụ dương bàn ở bọn ôn bàn sức xa chuyên dù đá em bị protein SNC nâng bọn ông xe nụ phép khó khăn nha viên bọn ông xe nụ chỉ mùi nâng protein SNC cứ khó khăn nha màn ai cho mà phép bọn đôi khăn nha còn đại miên nhạc phần dư là thua ở dương vòng, thua ở dương vụ vi. Nhưng chẳng dùng xông tiên vô cần đứng đi. Dược một ai bóng ôn sạp vào vật là xa nơi đầm nạ cao là ôn đạ cao. Cái rồi mà phây bay tổ la cao thì mùi đó hốt đó ngay khi mà phây bay khai cả nhà cho nam cao thì bay. Cái rồi ngay bỏ cá xa, rọt thả thò một đồng hài. Sạp mùi mùi, pram mẹ tí ní, cứ bỏ vật là xa có một bàn này dây về anh cao bom ổn vì cao muối đo cao bảy ngay mà phải bay tổ la cao dập mùi cho hạt tạo lấy khả hời làm khai vị trí ca cho năm cao dập mùi đó đây ở toàn ban mùi sạp ở đá tập hóng krom lục bồn bồn yên xa đi chưa dầm phòn xâm rạch đọ khuôn chanh bí krom bạc xa chia chọn của SNC cứ thơ mơ ở khmai rồi liê SNC bắt tử hời bọn ôn này mình đang dùng biện đi bọn ôn sổ trẻ phổ lý có ra trúc sân là bọn ôn này dùng hai bọn to đồng nào từ mông tịch kiệm bê đai bắt SNC cứ rồi liê rộ trai ban ở rùm liê cháu ai cả phiệp chiệt trai ban rùm liê cháu rư có mục hạ cháu rư có nìa rìa có cháu nơ và ạ thấp bà tay ở phía Campuchia bà tay bà ông xây hạ nụ không điểm chia bà thiên SNC bà ông mình ai sao chật mình ai luôn bà lưng ai SNC cao bình sọ vì chân nam cao mùi rồi hô đó chân nam cao giờ bây bà ông mình ai vừa ở SNC cao bình bà ông khi miên xạ mặt tập hiệp rương bà ông ăn rồi có mau vì bà ông kết đẹp bà giáo ở rộng bà trò câu vui phung vùng trò câu rồi bà sạch nó cứ chỉ rương bóng ôn tập giả na còn đại bà ông cứ miên xạ mặt tập hiệp hai lục hiệu dòng phón cho khăn nông SNC bình bà ông nông tu nà ti chia bà mục
rưu co bà thiên SNC. Bà ông miên cả ta bà cách chấm nói co, phương áo khmai đang buôn phía kia trâu khí nè. Bì, co, bà phía kia khmai đang buôn bằng trâu khí nè, bà ông trâu chôm chứ rên. Phía kia khmai đang buôn năng, hồi bà cà nà bà ông, mình toàn miên đọc đọc sai ấy chỉ chống cao, bà ông ai dốt nâu lạc thập hôn này. Cả miên công song si, rồi viên khmai đang o, vô mà ai ôn tạ sẵn bài chất. Tại chấm nói cô kì bà phá ơi, tha bao bà ông khmiên sạ mặt là phía tì. Ok mau. Cùng thưa khuôn anh mà khuyên mặt hiệp đi. Ok mau. Ta bỏ ông xe hà nụ. Bỏ ông mình trông tay mình bỏ cô lên bỏ ai ổn tạ. Tam tầm mấy cổ đi. Bỏ ông. Bài tới chia quam trô ở bằng cao bàn. Họ đoạt tha bị ba các bà đi. Bỏ ông. Hồi đừng biên tiếp được xa nạ khá mình đừng. Đồng rối ai lục hôn xe nâng bỏ ông. Họ ra nở rất. Thưa chia này dụ ổn tạ một trái. Bị nông bật đi, để mùi không rót thòm một nỗi tại mùi rót thòm nỗi càng sập bấy năng. Há ơi, họ rót một trái bị không rót xuống để mùi. Chẳng vài khai bị không khai để mùi. Cứ vừa ở rót thà ba, không ai bị không bật đi để mùi đó đây. Kể tha ở miền rót thà ba thà mùi đi, ai lâu dừng miền rót thà ba bị đó đây. Còn tại nơi cao rót thòm nỗi tại mùi. Rương đi chăm bất ai cho rủi đấy. Bao bật đi dương chia bật đi xa hạ bọn. Mình mến chia bật đi để mến rót tù. À với tư thao thập tế xã bọn, đôi ảm rịch. Ảm rịch cứ miên xã hạ ruột, cứ ruột rồi bỏ kế xem xảy kinh nha. Ruột chẳng hà xả mùi ruột rồi bỏ ảm rịch. Hay ruột ảm rịch đi mùi cứ miên chấp bạp rồi bỏ kế riêng riêng khốn. Còn này chấp bạp rồi bỏ kế riêng riêng khốn luôn. Cứ nơi cao ông ruột thòm rồi bỏ ảm rịch tay mùi. Cứ miên ruột thòm rồi tay mùi. Không ruột này ruột đi mùi đi mùi. Kì miên chấp bạp tùm loa rồi bỏ kế xem xảy kinh. Tại chấp bạp tùm loa chẳng ơn lúc cứ tơi tay miên thòm rồi nhập hiệp. Hai thao xã hạ ruột, cứ ruột xảy kinh. Tại cao một loạt thòm lên nhà mũi, hai thả loạt xã hạ bọn, đôi chia xã hạ phía Sô Viết bị môn. Bê đại miên và tên xe xế, nơi chấm nó hỏi xã hạ phía Sô Viết, hai thả xã hạ phía, xã hạ bọn xã hạ phía Sô Viết. Tại nơi bê đại khám ai miên tại loạt thòm lên nhà mũi, hai chấp bắp, chẳng chấp bắp, rồi bỏ một rấy, có chấp bắp tại mũi, khai thì mũi, có chấp bắp tại mũi. Bọn tại bài từ chia miên loạt bà vì, ni hai cư chia, cả đại khối khát bắp qua đó. Cảm sập bay là hốt đọc bí bọn mà phải bay đợi anh ạ. Không may nâng chua khí nha rõ hốt mình thúc đi. Ất thúc đi. Bởi vật là sao mùi đi. Cứ trâu cha không chất khám may đôi phụ dương. Bà dương mình dương. Nụ dương nâng chua đàn cha đỏ đè đó. Hãy cho sai dạng mà chân sơn. Thà phụ chông sai rõ ngay bí bọn pram thằng ngày hơi. Phụ chông mình bán thúc đi. À bây để phụ chông của phụ này gì. Cứ vô cách phụ riêng bà đi mà đó sai tiếng. À. Phụ dương riêng ở chết. Nâng đăng đọc nó sai được nổ năng. Bọn cũng nôn mà đợt. Rương nâng đọc bọn bị trả ra nà. Mà xuống cho mình sai đi. Khi ông có lẽ bán bánh chạy. Tha bọn ông mình bán thư tăng cái công viên bà rì. Bây giờ đây không được khiêu dùm hòn đọc luôn chánh. Chứ nằm cao dẫm mối nâng khai vị trí cá nâng. Cứ bọn ông khi miên sẵn mắt thập hiệp. Nâng lại thập hiệp khúc khoan nông ca. Hai lục khiêu dùm hòn đọc lòng mình. Ô thì ho thì bì. Còn hoa thật ra cao mối cao bày. Bà ông không niêm chia bà thiên ai sân si. Cứ tâu tay thua ai phía kia khám ai chẳng ơ. Cứ ạn vào tám, cô ca cách bồn riêng bà vi. Cứ rụm sai con qua bà bà phụ kia dàng hỏi nà chất sắp phía đôi. Môn nâng. Thua ca điệp trăm chôn phía khuôn trung tế thống. Môn nâng miên ca điệp trăm ca bà chân out. Ai tâu chỉ ca bà chân out vui đại sẽ đấy. Hai nâng trầm trơn. Tại bà ông mình trâm tay mình châu ruộm. Rư có khám miên xã mặt tập hiệp, khám miên lạc tập hiệp. Nơi khốn nông cả vừa ai phía kia khám ai chẳng ơ rùm sai con tọa đi. Bài tới chia cọng lục khiêu dùm phòn phương sòng kriêm cọng lục phương phòn khiêu dùm phòn phương sòng kriêm một chỗ một chỗ. Ai cọng lục khôn sàn có dục lê thà khiêu dùm phòn phương phòn yên dí mình đã một chỗ phòn mấy cả ông chồng đã một lê chẳng ơ khí cọng lục ra sơn sàn cọng phân sân bạch cứ ca rùm sai con tọa chỉ rụp hiệp miên phần tay chạy đây cứ tịch bẩm phật. Nhi hai đại phương ở miên ca bằng cao ạ và cung kháng cao tuần lê mê cung. Rồi bà phía kì xa thiên rõ nạ rõ rõ chìa mê nét cao mê chìa lục hôn xa anh chì mê nhìn vấn. Đại bà ca thám bà ca nà ôn tạng. Prôm tổ tu squa là tập hợp bà chào thay bà ca rõ thám bà thamay. Nước krom lục hôn xa anh chì mê nhìn vấn. Nâng bằng cao ạ và cung bằng bài rõt nít chìa bì. Rõt mùi cư rõt đặc ngom đòi lục hôn xa anh chì mê nhìn vấn. Môn cao thầm mùi chẳng. Cao sắp phải đôi này tập đây không ai thằng mù đá. Rương ấy này em họ đoạn kì. Nhưng kì mình trộm.
ប្រអង្គសេអនុខមានសមត្ថភាពនិងលទ្ធភាពដោះស្រាយប្រអង្គក្នុងចំណុចគោនេះគឺតម្រូវឲ្យប្រអង្គផ្ទេរការសមាជិកឲ្យទៅអង្គការសហប្រជាជាតិតែប្រអង្គមិនត្រឹមតែមន្ត្រីទេប្រអង្គបែរទៅជាបង្កើតឲ្យបានរដ្ឋាភិបាលក្បាលពីរខ្ញុំមិនមែនកំពុងស្ដីបន្ទោសថ្នាក់អឺសេអនុទេខ្ញុំកំពុងនិយាយប្រវត្តិសាស្ត្រដែលបានកើតឡើងនៅក្នុងកំឡុងការមួយកើតបីដែលកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសឲ្យថាអញ្ចេះតែការអនុវត្តជាក់ស្
đi bố chấm nói cô đầm rơi ai phải ăn xe nụ chuyện nhạc tê nâng sực vì xe đi ai tới ăn cả xã hạ rồi chi chiết không cả đó xài lưu pin đi hả chấm sông mình chạy rồi nó ra thì bay trong cao được không còn được gì chả bằng ôn chân luôn phía xa bằng ôn không cách phương viên Paris trong nơi cô ca đèn rùm sai con qua bò ra đây chẳng ơ chanh vì Campuchia đồng rơi ao thư pro bò đại thân hỏi nhắc này thử phương bò đại thân cứ phía kia khai đang buôn chìa môi nâng dù nà mấy chìa môi nâng ôn cạn tay ai lớn đi dù nà mấy thư ca nghe chìa môi S&T là mình cao bởi S&T bạch bạch tao ôn cạn thư chìa môi nâng S&T là mình cao bởi S&T bạch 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 rồi hai đôi chân phải ông kim biên xã mặt tập hiệp đỏ còn toạp yun chúng nuôi yun thì yun chân nằm đây càng bà rằng xiêm sầu việt chúng nuôi yun thì sẽ được cái hệ anh thuộc bò đi tranh bị cam phải chiến đi phải ông kim biên xã mặt tập hiệp không ca bánh châu luôn luôn hạt lấy khay chẳng ở ở thứ hai không niêm chỉ phải chiến anh sẵn tí hai phải ông có kim biên xã mặt tập hiệp không ca bánh chấp chúng nuôi yun thì một đạo phía kia ngoài đang buồn đại phải ông không niêm chỉ phải chiến anh sẵn tí ăn miên xã mặt tập hiệp đồng tê ăn miên là tập hiệp đồng tê ca muốn cho hạt lấy khá thà phải ông chia một đu đại trâu chiến kê lõ chiến kê cua chỉ phương vẹn cua chỉ tiêu dục chặt hai ban chỉ phía kia mai đang buôn prom lưu ăn thuê chia và thiên e sẵn sĩ thằng này đọc khai cả nhà chẳng mùi phoan ra mua rồi cao sập có rồi bọn các bạn e sẵn sĩ hai thằng ấy mà phây cả nhà chẳng mùi phoan ra mua rồi cao sập bọn ăn trâu ban và ca chia và thiên e sẵn sĩ nơi ai xong tôi mình cao sập với cao sập mùi nơi ai tì không phê căng và thế trận tại lâu và ông kia mà thì đi hai cứ chia cả plot sniet rồi bóc bùi sạc mai đại phụ dương rong tục hạ biệt này bị cài bay là hồ đọc bì bọn một hồi bay rương cả bóng sao màn đai xảy ra màn đai trầm trâu rưu có bà cái kia nhẹ chứ nhẹ nhẹ cho áp nào tay nhờ bà cá thá cả bóng sao xảy ra trầm trâu đại nhẹ chanh tay nhờ bà cá thá ọt xảy ra trầm trâu hai bò tí đại ọn ra cùng của lòng một mà khang ọn ra cùng cả bìa bạc và trắng mà khang ọn ra cùng cả bìa bạc cả nằm lại không ai ơi không ai ở nơi cả lẹt lẹt nâng cả đai về sâu dương ọt vô mà an dương an thôi dương vô lục thôi bỏ đi na cả đôi mê đặc nóm bạ na cả đôi đặt phương khó cái vùng riêng bà đi chọa bài đó sao phía mình chọc bà nâng cho của dương đọc mong tới bằng riêng bóng ôn chân đùm xa nơi ai bụng đi hai ở nơi ai phải về mình ban lực mong tiết để sắp của dương thầm mình to chụp một chương mùi nẹp bày về đến cái vùng riêng xăm tiếp tì trong bà đi thằng anh đi hơi nâng ngày sai cứ đọc bay đọc buồn cũng thiệt bị buồn mà phải bảy tam khai sinh sinh bóng buồn để chẳng ở miền biển bản đồ bản đá bẹp ní bóng buồn điệp chấm hơi promo kia pin nè có bộ dương từ ruột đá từ chuột đá hơi nâng bóng buồn promo kia tới hơi cầm nắp ngày cho mùi nâng bộ nhom chẳng bộ dương ai chụp kia bàn nè miền ca chạy dùng đây cho mùi bóng buồn và phần nâng cho bè bòn nâng mê riêng tỏa ní bông bồn bùi dương miên ca sao kêu mà chùm nguồn đài bùi dương miên chụp hờ bùi vọt là sắc để ai cho con mùi ai cho bông bồn chuyên dương ông bì bùi vọt là sắc mai bán chẳng bùi dương miên ai kì sao bùi vọt là sắc bùi dương còn miên ca sao kêu ai kì sao vọt là thuộc mái nâng ai sao chụp ông trả chiết nâng rốt thòm nâng nâng chụp tôi trên bì rốt thòm nâng mới chụp luôn là của yên đó cũng là đại bóng ôn an chụp chụp bạp đó xâm khắn chia ai dụ chụp bạp chụp không ai bốc rùm chụp môi nâng ai chụp ta bạch bồn riêng xâm tệ phiếp tì krong phá vi mà phải bày tụi làm một bồn rồi cao sập mùi nhưng bóng ôn cơ tha trong bài miên ai chụp ta này án tâm lệ tâm lông bọc chở bóng bồn này trong mơ ngày khai chứ nam này cả bằng cách SNC cứ nơi tùm bồn mùi rồi phải sập mùi nông cảnh bùng biến sẽ bị đâm nát ra nhiều bài rùm mới này chung được cảm của chia nơi ngày SNC cứ họp bàn bằng cách là ngày đọc khai cả nhà chín năm một bọn rồi cào mùi hai năng rực bờ thiên cứ đọc bằng phần
đọc cả nhà cao Ờ, sập xung tố đọc cả nhà cao sập cứ bằng cả ban SNC. Ai rước vật thiên SNC cứ thay đọc rằm bí khai cả đá chân mà bọn rằm bốn rồi cao sập mùi. Bước khiêm tiếng bí nẹ cắt phải bằng cùng lia, xôm chùm rịp lia, bí vọt phải xoàng.